Burung ini kelihatan kayak karakter kartun, tapi ternyata pemburu laut yang gila. Ini namanya pavin. Paruh warna-warni mereka bukan cuma buat lucu-lucuan. Pavin bisa nangkep banyak ikan sekaligus dalam satu gigitan. Dan yang lebih keren, mereka terbang di bawah air pakai sayapnya kayak penguin mini. Makanya mereka dijuluki badut laut. Tapi skill survivalnya nggak main-main. Kalau nemu hewan seunik ini lagi, fix harus masuk FYP kamu.